Ian GHADC-ni printing press ong·a. Ian bilsi 14, 15-na kingking galchipe donggipa printing press ong·achim, da·alo chinga iako chaplataina man·aha. Aro da·alo chinga ia chingni bilsi 14-na galchipe donggipa printing press-ko da·alo chaplataie, da·alo chinga ia printing press-ni office-ko aro iako a·bachengatna gita da·alo chinga inauguration ka·aha. Chinga council-ni nanggipa lekkarang gimikkon inon print ka·na man·genok aro chingna da·o gimikan skangode chinga a·palchisa printing press dongjanigimin print ka·achim, indiba da·ode chinga inon donganigimin chu·gimik office-ni nanggipa lekkarang gimikkon print ka·na man·genok. Chingna da·o gimikan skangode chinga a·palchisa printing press dongjanigimin print ka·achim, indiba da·ode chinga inon donganigimin chu·gimik office-ni nanggipa lekkarang gimikkon print ka·na man·genok. Kali district council-na mangmangsan ong·ja, a·palchini manderangba re·baeming nanggipa paper-rangko inon tariatna man·gen, jekai invitation card-rang mo, wedding-ni card-rang dakgiparang gimikkon iano a·palchini manderangba re·baeming print ka·atna man·gen. Public-naba gimiknan ong·aigen.